Asosiasaun Tane Konsumidór husu EDTL ho Autoridade Nasionál Eletrisidade atu ho urjénsia manifesta interrupsaun konstante ba enerjia elétrika ne'ebé durante ne'e sempre mate-lakan. Portavós Asosiasaun Tane Konsumidór, Efrelinda de Jesus Viegas, liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha edifísiu Tane Konsumidór, sesta-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan 2025. Efrelinda haktuir, públiku lamentavel ho prestasaun servisu esensiál enerjia elétrika ne'ebé mate-lakan, hodi implika ba konsumidór sira-nia moris, liuliu ba iha sasán eletróniku sira, hanesan jeleira, AC no seluk tan. Tanba ne'e, Tane Konsumidór husu ba EDTL ho ANEEP atu ho urjénsia manifesta interrupsaun konstante ba enerjia elétrika ne'ebé mate-lakan, husu mós ba EDTL atu hadi'a kualidade prestasaun servisu, atu labele prejudika beibeik konsumidór sira. Loron hirak liubá, kauza tiha lamentasaun iha públiku konsumidór relasiona ho prestasaun ba servisu públiku esensiál, hanesan enerjia elétrika ne'e mak mate, hodi fó kauza ka impaktu ba konsumidór sira. Inkómodu ida-ne'e sei sai tiha momentu alarmante ida ba kedas iha enerjia elétrika ka ahi mate no lakan, iha ne'ebé la'ós de'it kauza transtornu iha konsumidór sira ninia moris loroloron nian, maibé mós kauza danu ka prejuízu signifikativu sira ba konsumidór sira nian eletrodoméstiku no bem esensiál sira seluk. Maibé, infelizmente, empreza fornesedora EDTL viola gravemente direitu fundamentál ema konsumidór sira nian. Ho nune'e, Asosiasaun Tane Konsumidór ami husu ba EDTL, nune'e mós Autoridade Nasionál para Eletrisidade, ANEEP, atu ho urjénsia manifesta kona-ba interrupsaun konstante ba enerjia elétrika ikus-ikus ne'e. Ami mós ezije atuasaun no resposta klara no imediata kona-ba kauza ne'ebé rezulta frekuente falla ka interrupsaun iha fornesimentu enerjia elétrika ba konsumidór sira. Husu ba EDTL atu hadi'a kualidade prestasaun servisu nune'e hodi hamenus falla sira atu labele prejudika konsumidór sira. Enkuantu Prezidente Tane Konsumidór, Robin Araújo, informa, durante ne'e, Tane Konsumidór simu keixa lubun husi konsumidór sira liuhusi média sosiál Facebook. Maibé nia sujere, konsumidór sira labele halo keixa liuhusi posting via Facebook de'it, maibé tenke iha prátika ka halo keixa koletivu liuhusi preenxe formuláriu sira ne'ebé Tane Konsumidór disponibiliza ona, sai hanesan abaixo-assinado ida. Hanesan ita-nia problema neste momento, mak ne'e sobre eletrisidade ne'e, ami to'o agora mak ne'e, sira fó hato'o ami iha liuhusi Messenger Facebook de'it. Na'in hira-hira ha'u la hatete ezatamente, mas barak sira hatete agora fizikamente sira la mai iha ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hakarak apela. Tanba sira mós iha, ami iha média mós ema taka ami barak sobre falla sira-ne'e, mas ho ne'e mak ami katak di'ak liu ita lansa petisaun ida para ba sira ne'ebé mak bele hakarak halo be keixa, ne'e sei bolu keixa koletiva ida. Keixa koletiva, hatama ninia dokumentus, atu preenxe be sasán sira tenke hatama ninia inkéritu ho hatama ninia dokumentus eleitorál, ne'e mak hodi informasaun tenke fó loloos para ita, tanba ami sei hodi ne'ebá uluk ho, sei hatama uluk ba EDTL ho parte autoridade sira, hadi'a uluk oinsá, mak se la bá oin, 15 dias mak la, EDTL la responde, la foti asaun, ami sei hodi ba Ministériu Públiku. Tanba agora piór liu ona, tanba to'o agora ita-nia, ita ukun an tempu kleur ona, i eletrisidade ninian be fornesimentu ne'e piór liután. Às vezes, ahi sira mate lakan, mate derrepente, moris. I segundu de'it. Ida-ne'e mak fó piór liu ba ita-nia be dokumentus, ita-nia, deskulpa, ita-nia ekipamentus eletrónikus ne'e. La ata agora, mas kuandu mate lakan, mate lakan beibeik, hanesan ita loke be lata be, lata Sunkist ka hanesan ita loke, ita duas tempu nia tohar. Akontese mós ba, hanesan mós iha be, iha ita-nia ekipamentu eletróniku sira kuandu ai-matan lakan beibeik, loron ne'e nia sei aat. Entaun sé mak responsabiliza ida-ne'e? EDTL dehan konsumidór sira mak aat hela de'it. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.